Figura ne'ebé atu asume kargu Prezidente Tribunál Rekursu tenke bazeia ba Lei Orgániku Judisiáriu no mós Estatutu Majistratura. Ministru Justisa Sérgio Hornai hato'o asuntu ne'e liga ho ezijénsia sosiedade sivíl ne'ebé husu ba Prezidente da Repúblika atu koordena ho entidade relevante oinsá mak bele harii figura ne'ebé independente hodi asume kargu Prezidente Tribunál Rekursu, razaun tanba tribunál ne'e órgaun independente. Governante ne'e esplika, atu hili Prezidente Tribunál Rekursu ne'e kompeténsia másimu Prezidente da Repúblika nian, maibé tenke haree mós ba Lei Orgániku Judisiáriu no mós Estatutu Majistratura nian, molok foti desizaun ba figura ruma. Hotu-hotu, katak presiza halo alterasaun ba iha Lei Organizasaun Judisiáriu ninian, atu nune'e bele fó biban ba iha Prezidente da Repúblika atu uza ninia kompeténsia polítika i konstitusionál, ho baze ba iha lei ne'ebé mak define kona-ba nomeasaun kargu ba iha Prezidente Tribunál Rekursu, Tribunál Supremu ne'ebé atu halo ninia kontinuasaun ba iha mandatu, tanba Prezidente Tribunál Rekursu nia mandatu sei hotu to'o remata, sesa iha fulan Abríl, mai agora, entaun ita presiza halo alterasaun ba iha. Hirak-ne'e hotu atu ajusta, maibé ne'e la signifika ita atu taka ita ninia estabelesimentu Tribunál Supremu iha futuru. Prezidente da Repúblika rasik halo nia servisu, governu hanesan haree ida-ne'e, iha sira ne'ebé preenxe kritéria, ita promove. Organizasaun judisiáriu no mós ba iha estatutu kona-ba majistradu, Ministériu Públiku, no mós juís ninian, define katak atu sai juís, sai prokuradór ne'e tenke preferénsia primeiru tenke mai husi juís sira. Antes ne'e, Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Deputadu Patrocínio Fernandes fiar katak, Prezidente José Ramos Horta sei hili figura ida ne'ebé iha kapasidade hodi substitui atuál Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, ne'ebé sei termina ninia mandatu iha loron 28 fulan Abríl tinan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.